Eskwela, 8 p.m. Mapandan Public Market, March 17. Pandan Academy Motorcade Parade, 6 a.m. Mapandan Academy, Mapandan Academy Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium, March 18. Community Night and Grand Raffle Year 4, 6 p.m. Mapandan Auditorium, March 19. Feast of St. Joseph, 6 a.m. The Precreat Parish Balikbayan Tour, 7 a.m. Cafe Medarlo, Coras Manor and Garden, Balik Kabayan 2026, 7 p.m. Mapandan Auditorium, March 20. Smart Bingo Bonanza, 1 to 5 p.m. Mapandan Central School, Coronation Night, Mrs. Mapandan International 2026, 8 p.m. Mapandan Auditorium, March 21. Mapandan Zumba, 6 a.m. At Mapandan Auditorium, Street Dancing and Civic Parade, 4 p.m. Start at Nilubot Elementary School. Contest proper, 8 p.m. at Mapandan Auditorium, March 22. Kalutan 2026, Mapandan Street Party, 6 p.m. at Poblacion Pandan Avenue, from Mapandan Town Center to Mapandan Public Plaza, Kalila, Malikat at Mapandan. Pandan Festival 2026. May K ang Mapanday niyan. Magdiwang Mapandan! Magdiwang Mapandan! Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Dagupan, paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Diyan sa Nasinto, paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Okay, good morning. Masantos sa maabig morning da Saray Kabalayan Titano da Balay na Binmalay. Wadyalaso programan na tatalaran nanyo, programan na PAM, paninilbiyang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Kolop kantabayo saya na programa, syempre Saray kapartner yo, amigo yo, RJ Bira Jimenez at your service always. Tana saya partner ko. Good morning, partner Leon. Good morning, partner RJ. Yes. Sa listeners na, good morning. At sa listeners na saya na
programa tan PM ya dali na binmalay makasagap iray tartariwan balita tanto ka manira ya tibutan na batan tatang pasabikin mayor katon ununa God bless sa kanamin tan Partner RJ God bless mo si ka tan sa listeners na sayan programa ta. Yes, rama pala ba siya agaw, partner, at very busy ka, and congratulations lalamot. Nagnapnan si ka so presidente na sa Oscar Dintiron Luyag na Pangasinan, ha, partner, ha? Na Partner RJ siya klanatan so Oscar President ng Terong Pangasinan katunggawon ta so kanupagan na mapapulwa kini Mayor at mangawa kami resolusyon isabi misang unang panalawigan tapan na idang kami mat na medyo may kanupagan niya manserbi at bali at parecognize kami bilang Oscar Hub na manserbisyo at para senior citizen Luyag na Pangasinan. At wala agawa mo na ang pantutuya yun tan na naagar na agaw na Miyerkules, ang tuya gawad tan, partner. Wala so agawa may meeting may first quarterly meeting tan may transitional leadership da saray da intiro na Pangasinan katon nawat ko man sa pagka-presidente na intiron Pangasinan tan sa vice president ko at malalapod 2nd district malalay 6th district malalapod Sangkintin si Oscar head na Sangkintin si Madam Dominga Mercado. Oy, congratulations, Madam Dominga. So, si Katoy si Malat da sa may posisyon niya bakante man to, partner. On. Okay, so anong nang kumot na alikas kumot. So, suportan interod si ka na Mayor Pete Merera dita na da Binmali ditan mo ginawa. So, sa may plimeron pantutuyaw yo, partner. On. Minasada kini Mayor talapot sa may suporta tanin panang to ya suporta to at sa senior citizen tan ipanang to no panon subali na binmalay very welcome ira yang anton oras jad bay na binmalay tan mga to jad bay na binmalay ang gapuso korupsyon. Lante. Pero atay ginastos dita na at private tan na nalapod sarili itong bulsa. Ang kapoy kinaot sa munisipyo. Nalapod siya panangaro Mayor Pete Merera at saray bisita tayo ng luwag na intirong Pangasinan dyan naginanap sa first quarterly meeting na saray Oscar Hub na Luyag na Pangasinan. So jada harapan ni Ransimba bulan na siguro nalikas da no supay alyon na Castro ya presidente partner, ha. On partner sa una gawamit walay korte si Colmy kining governors papanong ko then after that manggawa kami na sakay yasulat at para sa pasangkulang panalawigan for our recognition na sa panangnang niya kung tulong kami da saray pana asikaso na saray citizen na panungkaro kayo natulong at sa probinsya Pangasinan piyan na nagamilan na saray citizen samay may marakap iran panaga serbi at sigara. Yes, natapos ko labat partner anton department na probinsya so singa manasikaso si kayo. Sa PSWD na Pangasinan na may Provincial Social Worker Development okay. Sa focal person tayo at taga mo dyan Binmalay si Sir Marvin Perez ato na nata nalagar milabat sa eleksyon na sa Peace Cup na intirong Pangasinan pan manggawa kami a joint resolution dapat manulop tamong so kooperasyon sa akin na sakay na sa Peace Cup na sa Oscar din tinupang kasi si Oscar no talusan muman sa opisina mit is Office of the Citizens Appeals so nabati mo sila Saray Appeals na sino si Kason na Saray Oscar at Pangasinan. So malinaw pian anta na Saray dumarungal tayo wala Saray senior citizen dumamay asosasyon na Oscar ya walay presidente at probinsya dumamot may asosasyon na Peace Cup. Ya walay presidente damat entire probinsya parang ganon. On partner adi kasi anda matanso Peace Cup that is the Federation of Citizens of the Philippines. Okay. It's an accredited private organization accredited by the government kakatutan sa ulupan na saray senior citizen kato si kangkulanti duarang klase senior citizen.
sarang mo'y membro na senior citizen at the age of 60. Aha. But you cannot be member of the PISCAP unless you pay the 200 pesos as the registration or membership fee. So malinutan, mong tanay papalinuta, wala ra may kapan na senior citizen da, at gabay dalay mimembro ya tampol, da sa PISCAP, andine. Naramay siya siya binmalay, tamalapod marakab, so suporta na sa LDO at amin lawari dya. Ang kapiul lampas basta sa isinta to, membro na PISCAP, lapod, babayaran na munisipyo. Okay. 200 registration. Libre man. Libre man dyan bayan na binmalay, Partner RJ. Ay, okay talaga na very supportive si Mayor at sa asosasyon na saray wala da kataktanan, lalo la watan ka partner, anto Si Sakya Partner Sakya Mila by Mia, manifesto kami tantam. Dahil araw mabalay kaskasyan mo lara may aliwang membro na PISCAP say nanang nakatusog na bemin baluan. Ya sa PISCAP baliw siyempre si pang pipi kunuan to sa PISCAP paano dalarami senior mo tayo. Ya dar mabalay luarang membro. Ano siya jabin malay talagan nanang. Ya dapat sa taray patupad ng social pension at manakanupugan na sa ramay talagang indigent. Oo, correct. Oo. Indigent so pa ito randa. Katong sigagong kunatan, I want a uniform OSCA. Katong sigagong kunatan, librakat amin lawari ng balay, pero may tungtuat ka ng governor to allow me to go around the province ipanangnan ko no ang tumay OSCA at binmalay na pero ang kulimot ira. So kapara yung OSCA walay pare-pareho ya treatment at saray OSCA arintiron Pangasinan, Partner RJ. Natupad ko labat, curiousak labat, sunod jada PISCAP, wala mat su presidente da at kada balay. On, Partner Okay, RJ. supay mas atagay, may OSCA o may PISCAP? No balay supan tutungtungan. No balay si OSCA, si kato sumanunang na-appear. Aha. Senior kasi it was created under Senior Citizens Act of 1994. Wala rin lang create si OSCA. Okay. Pero siya to sumanang ng sari activity na saray PISCAP talapod, it is a private organization. Okay. So malinutan para hindi nagkakasapawan ng power, partner. Parang ganoon. On. So, saray PISCAP, di no siya membro sa PISCAP, siya Jabil Male, sarang miran, kinandalapod, libre man so, registration na malalapod gobyerno. Aha. At ano mapasang balotay, sariling kwarta dari PISCAP si babayar na. Ito na, arami PISCAP mo, siyempre, pero dyan tuwa balat, wala su OSCA, siya kutukoy focal person na mayor, yaman supervise at saray gagawin na PISCAP lapod, arami ayuda, manalapod gobyerno naman, Partner RJ. Okay, talagan mapalar iradtan, talagan na anto ya lapag o pan-indigent labat ira may pensyon na partner. Amalante so labay minay ano nangyari pirmaan na katutan sugawon minani yaman labi kami undi manifesto din tiro na nangyari tawag ang tiro Oscar ba Magano partner medyo pultot. Magano marakot na ipapaliwawan na partner ko indan tinidalan niya so sayan tungtungan tapi ano jodontan lahat ho ng mga senior citizen malalaman nila yung karapatan nila. Okay, ituloy mo partner, medyo naputol. At social pension kinamatan limited at para sa rama indigent. Sila pa may kumpiano amin lang nga pulata na kulkulan pirman dalam universal pension takatuman alagaran na saray amin yung senior citizen yung gagap na yung makala na pension na yung malalapot gobyerno. Yes, maganda yan para lapag. Wala nang mapapasana all. Dahil mahirap mo sumandetermine na minsan magkukulan no indigent no andi. Wala rami arom. Agmanta no mahirap ni bila ito. Andi la para wala nang kukul lapag na, di ba? O kasi sa problema, tatawagan tayo social pension for indigent. Yan namin indigent tayo. Paano kung limited yung pera ng gobyerno para sa indigent? Bitigtigaras o saray na narami talaga ng indigent. Natan, mamisan, napupolitika, kanutay lang may putagan niya, no, tumay ka ng pugan, dapat ami ka ng pugan. Yan dapat yaman pensyon. Talapod,
kinawadaya social pension. Social pension. tama, oo. Sa ilabay ito mga tayo social pension para sa ramay indigent na social. Yes, Pero tama ang naman. pension, that is the privilege Yes. and right of Oo. every citizen. Aman dapat talusan ng gobyerno. Tutan sulabay min lapanan di matagay pati proseso na identified na manduduma. Siya natan boleh palong sistema da ya against su amin nawari ya senior citizen at sa ating proseso ya gagawin na di Sabado di alabay mi. Tunayari yan sa lakumon, National Commission for Senior Citizen na pinasikaso maong tusatan nila ya kanagpugan na saray senior citizen. Oho, mga labat, wala rata niran brilliant moves na sa uskahid tayo natin with your presence, partner, talagang ilaban mo. Oo, partner, kasi siyempre sa mayor tayo ang tamula. No wala ka gusto, wala ka lugar, dapat ipaglaban mo. At paano arami pikawat, kasi ang gananan na tagay ng tinagagawad lusab. So we need na kami dyan lusab, wala kami tagay. Iba kami ng tinagagawad lusab, partner. Talagang wadtan so sa may tanging borsigi no antoy dapat kasi katutan so nagagawa ditan natan sa balay na binmalay at leadership ni Mayor Pet Merera, di ba partner? Wala may minsan wadtanak wala anggan sipa at department heads ka man, official ka man ditan no antaton na medyo umbabari kay Daiset wala memorandum it tampol anto pangi putak ya tampol partner. Punta partner, nung wala rin pasak mo na papil ko hanggang kulang ipawil to. Ang nangyari, kumplito. Tagtulabay, yan na IUM, talagtulabay, sa empleyado na niyan, wala problema na lumaretarira. Lante, di ba? Pero pimungatan partner natin, ng pungaratan niya panggamungan. Nagagunan mo yun, mo, si Binmales, number 15, na Dintiron, Region 1, at sa kabalagay income, yan anal mo na munisipyo. May operating expenses siya, balag ito Oo, kasi paano, nasisingil amin. Amin dapat mambayar. Kanya na, Amin mambayar. ditan mo na panaga na partner, tama yung babaga, mambubunga, no, maminsan, ibagada, strict yung mayor, kukutaan to namin, pero atan laso bunga, di ba? Natan anong nang damay bunga, nagagawa ng mayor ya sa bunga tumaraya, siya luto-luto, tan magagata, yamangga. Pero with that partner, syempre, you cannot please everybody, kwandalanti, wala ray basher, paano tumit yan kinoy, arapan ng mayor Ay, andam si mayor, andam lang sa prinsipyo to, kung nasa tama ka, kasama mo ako. Pag nasa mali ka, dapat ayusin mo. Kanya na kiyan may agatan na makadiskaril da saray moves tumot anto ya talagan nalilik na natan dita na da say balay na binmalay. Ano mo pala natin, ngayon blessing na binbalay natin, pati sa empleyado, araro mo, nanala dami para binbalay. Kasi blessing, kasi magtraling koryo, lagmaliw yung presidente. Lante. Pangasinan, pagbalagtan niya, sakita niya pa kanang na saray walaran kay Banon Mira po inantuan. Arami saragdan talaga sumayang sakit na balit ang saray, totoo, no pangkamungan. Partner Ajay. San, kiyan mo, singa sa amin baga, maaminan mo mo, hanggang sika namin mo. So, with his guidance as a leader, na sa Balio, nanining ko, no, nanobserbang kumot, mas nanaruman so kakabatan tanda makakaaral iray lingkod bayan dita nanto natan sinagawa wala rin papel siya sabi ni anta miligaw mi tawala naman na direktiba ya memo ya gagawin ng mayor ya tutuntunin nila natan katon no ay sublairan siguro panahon na oras ay may numala natan suman gawa na rin butcher na natin kailangan tawalalay may tumbukan mi yung ginagawa ng mayor. So, gabay mo ni baga at ay memo, hindi naman sa hinihigpitan ka, hindi naman sa parang iniinsulto ka at whatsoever, bagkos ay nagiging guide patuloy ng mga empleyado dyan. Parang gano'n. Oo, partner, naman, so mamaliwa siya guidance. Yung mamaliw natin niya sa empleyado marunong nga
at panagawa da nararatan sa papeles at nasasakuman da naramay ahensya da. Okay, Jada sa kaya topic, partner, at antamot, ni wala lay abiso day, may umbilis. So, gasolina, yung gad 90 pesos, pero utay-utayin da, hindi naman biglaan dahil sa gera di man Middle East, anto gera na Iran, Israel, na Amerika. Pero, I understand ita na da bimali at wala mutlaray kurang ginawa ng mayor sa energy savings ita na da bimali, di ba, partner? Mamimiting si Mayor, nangyayang to ng turay posibilidad kaya paano makatipid sa munisipyo at sa aray gas, aray kuryente, nangyayang na ng timarakong paraan na gawin natin na sa bali na binmalay. At Mayor, advance yung kanunutan to yung Mayor Tigay, kaya sa aratang partner. Yakin very timely anto may proyekto, may pamapasilaw sa ray barabarangay solar, so ipapalit nagditan na partner. Di ba? May solar lights. Nananang nga siya untataymin. Untataymin lang to. Si Mayor Teo, sa tatanay, so solar, at magkaktan, makakatipid sila at say, gawin tayo ay kuryente na saray umbali partner. Oo, kanya na sa ikuang ko talagang parang tumutugma, napapanahon at talagang parang blessing always sa binmalay. Bit lamay na naman niya agdagabay so walay EOM. Atan manayay EOM, atan may singa warning anto malapod ko ano maka-receive katan may audit observation memorandum no atan labatla at sasarala ng mayor, di ba, yan nagawa kanyan wala ratan niran na memorandum to. Di sigurado ang gapoy disallow iran panggasusan dita na partner. Kasi EOM partner atang may in good faith sumasubata labat na kulang ka papeles o aliwang proseso, so dinalan mo aramay ang tulabay ng mayroon namin shortcut Alante, correct. namin natan utanan legal namin sa papeles na bali na binmali katun, pero diyan ang ng mayor din saman dahil mo sumambabalaw siyempre masyado sito ng mayor Alante, correct. bimungatan partner ang sa agawan natin niya sa binmali at nagmali niya kumalabing 5 at saray sang kabalagay income in tirong region 1 wala ba taluyag na Pangasinan. Tan sa kaya bali marakop ya balitad tan may anggapoy talaga na zero di sa lawan so binmalay nalapon na ni mirong si mayor. Ang partner sa kato na imimintin ng mayor siguro no anong mo diyan nagkarakanlay impasa daya AO ara resolusyon na dasang unang bayan tandakan mo lay nawat mina head of office tatawagan tayo ramay memorandum, maraming slip order paano ka man so palitungtunin na tuntunan tayo at marakam sa andar na amin daya gawin tayo pangkamong binmali at least natan may sulat din natan babalagtan yung epekto at siya nagagawa natin yung subulan siya karuman RD imabot na 1.5 o 1.4 sa kaya 25 kilos sa bulat dahil una tagay na gasolina pa na rin. So, lante, may matan, mga gawin measure, no, kasi ipatupad tumay 4 days. Pantrabaho. Saray, sa tayo, na tumawag, nang di pangkamungan niya gawin tayo. Lola, sa tay panagusar na saray bihikulo, wala may bilin to wad ka na kay Ken man commute ka lang sa ron mo ni tay luganan na munisipyo mas balag sa gastos kwanto partner yun, di ba? San medyo ang tamo na kurang aktibidad tayo may masyadon alabas mo na medyo kukunto ng mayor tapos saya ibabaga na sa national office tayo kailangan tayo ay mantighten subelt tayo. Oo, tama kasi ay nagagawa dapat talagang mantipid tayo no anto may nakukuran ng stock na sa energy tinanay gasolina di fuel ang babangil tipid tayo ganun lang naman yun, di ba? Siguro malampasin din natin ito partner Leon. Oo, sa bisa ng dasal parang ganun.
Oo, katong sa ibabaga partner sa aray senior citizen, saksakay so makapaer tan makasalba sila tayo. Siguro atay kira medyo araw ito mangbalan sa tama. ikito na inflation na may talagan una tagyamin nalit na intirong mundo partner. Lalo na natin niya may babaga na US ya patumbatuman susang kabalgan niya may alaay gasolina. No, lanti. Oh, nako. Talagang limurad may magkikinabarko tan di Mundale Venezuela. So na-control ko lang natin katumbang balat idasal tayo kumon. Ya sa atan niya nangagawa ang mga labat plano ang nahirapan iray unbari lalo ang tamla. Amay sugugaw natin. Amay na ugugaw natin at ang lanti amay na suguso yata silpon. Nalilingon ng obligasyon tayo. Yasama yung tagli amin ko. Correct. Oo, may obligasyon na pandasal, obligasyon na pikero na panangasi. Dasay manamalsag, titan lilingonan, di ba partner? Okay, balang lamot si partner ko, magano ha? Okay, go ahead partner. Okay. So na partner, medyo sa oras na mo medyo 8:57 lang. Oo. Kato na medyo mapatayo talatan na Ulones amaya-maya narinig mo balon raptariwang balita Jabin Malay na narinig tamay sa Kisimba kaya gawa itbay na Binmalay pa na kato na ulang laya mapatayo pa na salamat at sana umbabantay o didingal at saya programa min na partner RJ PM, Binmalay, Luiner at ng Tanjuray Tartariwan Balita, tan, makasagap kayo ng tura may kailangan. Yan ang tan na mayor at itik-sulabat, tan ang tanda katon. Salamat naman. Haba weekdays, sana God bless. Sana po ang ating mga kababayan ito lang bilin ko paano po ay magdasal palagi para maigdanan natin itong nangyayari sa buong mundo. Paano na din. So, saying Leon Castro Jr., Coach Head ng Binmalay, at Pandradi, salamat at masantos dan maabing ya kabosal kinabitanin. Okay, thank you partner Leon Castro, Oscar Head na Binmalay, Presidente da Luyag na Pangasinan, namuyungan na Saray Oscar. Nangalan nyo tatong tanagagik, lalasikiran taga Bali na Binmalay. Gagawon niya measures na Mayor Pet Merera Ditan. Ano Landa na napaligwas subilay na balang sinansakay na sirbiyan subalang sinansakay. Akalopakan tabay tayo da Speto Technical Engineer Nexon Dakal. Akalopakan tabay umot amigo yo RJ Beray Jimenez at your service always. Masantos san maabig ya oras at balang sinansakay. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM sa Binmalay. Dito lamang